go, Detroit. Morning, guys. Race to 10, Detroit. Sana manalo para wala nang kaba sa Clippers mamaya. Cade. Okay, sablay agad, par. Good D, Detroit. Thompson. Foul, counted. Sayang. Pasok mo dalawa, Osar. Nice one. Another one. Osar Thompson. Mukhang kamukha mo yung kambal mo, ah. Nice one. 2-0. Okay, depensa tayo. Bronson. Uy, nilabas. Rebound. Nice one. Push. Osar again. Pasok mo. Nice! 4-0. Good start. Oops. Binawi ka. Galing go. Shirt. Cade, bawi ka, Cade. Sablay yung game winner mo. Harris. Nagdi-dribble kasi sa ilalim ng basket. Depensa, pare. Depensa. Nanalo yung na-raise to 10, par. Ano ba naman yun? Si Joe-shirt na naman. Rebound. Nice one. Pasok mo. Tang-inang tira yan ng puta kapos. Baldugan to, ah. Cade, basket naman tayo. Baba ng score, oh. Offensive. Putang yan. Ano ba namang laruan to, pare? Low scoring tong laro na to, ah. Basket. Pasok mo. Ayun. Cade. Papasahan yung referee. Step back. Foul. Robbie Porto. 8:54 na lang. Basket. Duren. Nice pass. 4 points na lang, par. Bigay nyo na nga ni. Nice D. Asar. Ang ganda na depensa. Uli. Nice one. Push, Cade. Cade, huwag madali. Tobias, pasok mo. Nice! 9-2. Sigurado naman ako dyan. Hindi niya na i-choke yan. Uy. Foul. Buti hindi pumasok. Okay lang. Free throw, dalawa. Okay, 9-3, par. Sinablay isa. Cash out na, Cade. Cade, ikaw na kumashout. Cade. Step back 3. Ay. Bounce. Naku, ganda. Ang ganda ng play, gogi. Kahabol nyo pa yan. Cash out mo na, Cade. Pasok mo. Bah! Woo! Secured na yung pangalmusal, par. Thank you, Cade. Clippers na lang mamaya, guys. -2.5 ako dun sa Clippers. Sana manalo.